Jadi sebelum kita membaca kitab An-Ni'matul Kubra, sama-sama kita seberataan membaca Astaghfirullahaladzim dengan niat kita mudahan kita diampuni segala dosa, dosa kita yang terdahulu dan dosa kita yang terkemudian. Dan yang kedua, kita mintakan ampun jua orang tua kita dan keluarga kita dan jiran tetangga kita. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan istighfar yang tadi, mudahan seberataan diampuni Allah. Yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkat syahadat yang kita baca itu, kita selamat dunia akhirat. Oke, kita mulai nih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وبسلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين أظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه، وقال أيضا: ما من مسلم قرأ في بيته مولد النبي صلى الله عليه وسلم إلا رفع الله سبحانه وتعالى القحط والوباء والحرق والغرق والآفات والبليات والبغضاء والحسد وعين السوء واللصوص عن أهل ذلك البيت. Telah berkata Al-Imam Sultanul Arifin, Al-Imam Jalaluddin As-Sayyuti, yaitu raja segala raja orang yang arif billah, rajanya ahli tauhid berkata, ujar sidin, tidak ada daripada seorang yang muslim apabila ia membaca pada rumahnya itu maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, terkecuali Allah Ta'ala angkatkan di dalam rumahnya itu dan inyanya itu al-qatha, kebakaran, kemarau, wal waba, dan virus penyakit, virus penyakit, wal harqa, kebakaran, wal gharqa, tanggalam, banjir. Nah, itulah, ya. Wal afat, dan penyakit. Wal baliyat, bala. Wal bu'dha, apa, basasarikan di rumah itu telah bu'dha. Wal hasad, dan iri dengki. Wa ainas sau, apa tadi pian? Perbuatan nang jahat, boleh jadi santet kah, kiriman urang kah, tapi nang jahat ya. Wal lusus, dan kemalingan, an ahli, daripada ahli penduduk dzalikal bait, yang mempunyai akan itu rumah. Nah, itu telah. Fa idza mata, maka apabila yang mempunyai rumah itu mati atau meninggal, hawwanallahu, niscaya Allah mudahkan atasnya, jawaba Mungkarin wa Nakir, akan menjawab pertanyaan daripada Nungkar dan Nakir. Nah, itu. Wa yakunu, dan adalah ia yang mati tadi, fi maq'adi sidqin, pada kedudukan yang benar, yang baik, inda malikin muqtadir, di sisi rais maha segala raja, al muqtadir, yang mentakdirakan. Nah, jadi ini malam sedikit kita membuka, membahas tentang masalah fadilat, kelebihan orang nang membaca maulid, orang nang membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan kita nang mendengar ini, kita senang menghadiri maulid dan membacanya, mudah-mudahan, dikarenakan banyak sudah kisah di dalam di sini mengisahkan tentang kelebihan dan kehebatan orang nang membaca maulid dan orang nang hadir di dalam maulid. Tinggal kita aja lagi ya kalo, tinggal kitanya aja lagi. Insyaallah, tapi kalau buhan pian senang ai leh, senang ai insyaallah. Senang paling kadanya membaca maulid tu. Nya rahasia-rahasianya itu banyak luar biasa. Seandainya ulama tu dikisahakan atau ditulis di dalam kitab kelebihannya itu kada bakal habis kisah tu. Kada bakal, jaka bahasa kitab tu walau disusun segunung Uhud tu kitab membahas tentang kelebihan maulid, niscaya lebih melebihi fadilatnya itu, saking kebanyakannya adalah, saking luar biasanya kelebihan orang membaca maulid itu. Artinya banyak banar, banyak banar kelebihan membaca maulid. Ya, sepaling kadanya dulu kena Tuhan beri mahabbah, Tuhan beri kecintaan inya lawan Nabi sepaling kadanya. Inya azzama pang lah di sini pengertiannya. Azzama tu meagungkan maulid, merayakan, maksudnya kaya itu ya kalo lah. Merayakan tu boleh jadi di dalam kita membaca maulid tu senang. Imbah itu boleh jadi jua di waktu kita membaca maulid itu kita benyanyaring suara tu karena senang, boleh haja ya kalo, pian, kada jadi masalah lah. Itu tu di antaranya, di antaranya kita handak maazimkan, menta'zimkan maulid tu. Imbah itu boleh jua kita di dalam menta'zimnya itu boleh dengan menyediakan makan-makanan kepada orang nang datang, kepada orang nang menghadiri maulid, boleh ya kalo. Sampai-sampai orang-orang kita dahulu tu sampai nang kaya pengantenan acara maulid ni, saking handak merayakannya luar biasa itu, kada mubazir kada lah, orang niat mensyukuri ya lah, orang bersyukur itu insyaallah bukan mubazir kada, insyaallah tanda syukurnya bubuhan nang merayakan maulid. Insyaallah tah, insyaallah. Inya senang pang, inya gembira pang lawan Nabi. Jadi inya wani habis-habisan mun untuk Nabi ya Allah. Nah, mudah-mudahan ai kita seberataan ni kena diberi berkah orang-orang nang kaya itulah, wani habis-habisan lawan Nabi. Nah, mudahan kita kaya itu jua. Leh, mudahan kita kaya itu jua ya Allah. Sampai-sampai jar di dalam hadis, ya, apa hadisnya? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Ujar Nabi kita, kada bakal sempurna iman, kada bakal dipadahkan makrifat orang itu terkecuali adalah aku, ujar Nabi, lebih inya cintai min ahlih, daripada keluarganya, wa malihi, dan daripada hartanya, wan nasi ajma'in, dan daripada manusia sekaliannya. Itulah. Nah, mudah-mudahan ya kita lebih mencintai Nabi daripada harta kita leh. Mudah-mudahan jua kita lebih mencintai Nabi daripada keluarga kita. Dan mudah-mudahan orang selain daripada itu pulang kita lebih cinta lawan Nabi ya kalau daripada nang lain-lain itu, mudah-mudahan leh, mudah-mudahan. Nya kalau di dalam kisah, di dalam kitab, ujar di dalam kitab bahwa cinta itu kada mungkin bisa, kada mungkin bisa, kada mungkin bisa mun kadada sebab, pasti ada sebabnya. Nang di antaranya tu mengenal, nang di antaranya tu harus tahu dulu dengan sifatnya Nabi, dengan kisahnya Nabi. Nah, kena siapa tahu di situ berkat mengenal, siapa tahu ada tumbuh rasa cinta ya kalau. Kada mungkin pang orang langsung cinta leh. Sebagai contohnya kita jua dahulu lawan umanya di rumah ya kalau ya. Lawan bini kita nang bahari, nang calon bini kita dah, kada mungkin pang bini kita dibuat dalam karung lalu kita handak mengawini, kada mungkin leh. Kada mungkin, jaka bahasa cinta adalah ya. Jaka bahasa katuju ya kalau itu. Jadi barangnya ada, melihat sudah, atau ujar orang itu orangnya bungas ya. Nah, itu kan tuh boleh aja jua, boleh dikatakan itu, boleh dikatakan itu pengenalan. Nah, itu boleh dikatakan pengenalan karena dipadahkan oleh orang bahwa itu baik, ya kan kita. Nah, tinggal kita aja lagi percaya kah kada dengan padahan orang itu. Nah, amun kita yakin orangnya itu baik, tinggal kita kuati, kita tanamakan ya kalau lah, kita tanamakan. Kita tanamakan yang ada di dalam hati kita. Mudah-mudahan, mudah-mudahan itu berataan baik ya kalau bagi kitanya. Insyaallah orang nang mencintai Nabi ini kada ada ruginya. Kada ada ruginya. Insyaallah kada ada ruginya. Syarat syahadat di antaranya. Ujar Imam Hummad, guru oleh Imam Ahmad bin Hambal, ujar sidin, kada bakal sempurna orang nang hidup di alam semesta ini amun inya kada pernah menangis lawan Nabi. Kada bakal sempurna. Jaka bahasa inya tu lah, jaka bahasa kitanya tu, amun orang ni nah kada bisa sedih dan kada bisa tersenyum, kada bisa mengganang lawan Nabi, jadi orang tu masih rugi lagi hidup di dalam dunia ini. Nah, ya, itu tu pang. Tapi insyaallah kalau bubuhan bini rancak sudah kaya itulah, insyaallah luar biasa. Syukuri itu ya, alhamdulillah. Mun seandainya kita pernah menangisi Nabi, syukuri. Mun seandainya kita pernah tersenyum, kita pernah bahagia dengan mengganang sidin tu, syukuri. Itu anugerah luar biasa nang Tuhan bari ke kita. Leh, alhamdulillah. Nang semalam di dalam kitab Siyarus Salikin sudah dibahas ya kalau masalah itu, masalah kudrat iradat Allah Ta'ala tu. Bahwasanya kudrat iradat Allah Ta'ala sudah mulai babaharian, sudah mulai dahulunya sudah ditakdirakan, dan kita waktu itu belum lagi jua ada. Kita waktu itu kadada, dan Allah Ta'ala sudah mentakdirakan. Nah, sekarang seandainya takdir kita bisa cinta, kita bisa sedih lawan Nabi, kita bisa senang lawan Nabi, itu luar biasanya kita bahagia ya kalau. Kita senang, kita bahagia lawan Allah Ta'ala nang mentakdirkan itu. Ya kalau lah, tanda bukti kita boleh yakin, kita yakinakan Allah Ta'ala tu sayang luar biasa lawan kita. Inilah luar biasa sayang Allah Ta'ala lawan kita ni. Itu bukti sayangnya sidin. Itu bukti cinta Allah Ta'ala lawan kita. Allah Ta'ala nampakakan kebaikan sidin dengan mengingat kita lawan Nabi itu ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur luar biasa. Mudah-mudahan kita kelola baik-baik lagi aja lagi tinggal. Insyaallah mudah-mudahan kawa dikelola, Pak. Mudah-mudahan kawa sampai ke mati kada habis gitu. Mudah-mudahan ya Allah. Nang contohnya pulang kita nang kaya malam ini nih badudukan membuka kitab belajaran kita di sini tuh bukti tanda cinta Allah Ta'ala, bukti sayang sidin lawan kita kan. Alhamdulillah. Banyak sudah nang dikisahkan lawan Nabi kita dah. Nang Nabi itu kita paham sorang sudah. Kita paham luar biasanya, dan di kitab sudah dijelasakan, dan ulama-ulama fikih sudah memperpegangi berataan bahwa Nabi kita kada pernah berdusta, bersifat al-amin, ya, bersifat siddiq sidin Nabi kita. Ujar Nabi kita, orang nang belajaran, orang nang hadir di majelis ilmu itu sama inya hadir di raudhah min riyadil jannah, sama inya di dalam taman-taman surga. Nah, sekarang kita di taman-taman surga, alhamdulillah, nih syukur luar biasa. Syukur, alhamdulillah. Insyaallah ya, Nabi kada bisa berdusta. Mun seandainya kita sejam di sini, di sana sejam aja jua. Hitungan jam di sana lain pada di sini, ya kalo. Bahkan lebih lama nang di sana. Ada nang madahakan nang di sananya semenit dah, jaka bahasa semenit nih. Di sininya ribuan ratusan tahun di sininya. Kan saking lawasnya kita di sana itu. Insyaallah, mun masuk taman-taman surga berarti masuk surga tuh. Kada mungkin pang masuk neraka lah ya. Di neraka kan ada taman surga, taman neraka banar lagi adanya lah ya. Nah itu kan syukur alhamdulillah ya Allah ya. Kita bersyukur luar biasa lawan Allah Ta'ala nang pemurah, pemurah sidin lah. Pemurah mentakdirakan kita atau kawa cinta lawan Nabi, kawa mengisahkan kisah Nabi, kawa hadir, kawa beisi kitab An-Ni'matul Kubra ya Allah ya. Kawa pulang kita menghadiri majelis-majelis ilmu, kawa pulang kita beribadat. Nah, itu salah satu kesyukuran yang kada ada gegantian. Kada ada gegantiannya kesyukuran itu. Mun seandainya kita menganggap itu paling bujur syukurnya, paling utama itu, kada mungkin pang nang lain kita agung-agungakan lagi. Sebagai contohnya biasa kita nang biasa, sebagai contohnya kita nang ahli dunia ya kalo. Seandainya kita kada diberi Tuhan harta, kada diberi Tuhan nang macam-macam untuk dunia, kita kada lagi mengeluh sudah. Kita kada lagi sudah handak nang balabih-labih lagi karena kita paham nang paling utama cinta lawan Nabi, nang paling utama iman lawan Allah Ta'ala. Ya kalo leh. Nah itu syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Jadi orang nang kaya kita mudah-mudahan ya kalo. Ampihan sudah kita nih. Ampihan sudah kita mengingatakan dunia sudah. Uyuh jua jua sudah dunianya. Mbah, dunia ni lain nikmat nang bujur. Nikmat nang bujur tu Islam lawan iman, lawan mencintai Nabi, itu nikmat nang paling bujur. Ya kalo lah. Mun jaka bahasa harta ai kada jadi masalah. Mun kita makan-makan, nya kada-kada sudah. Nya kawan banyak aja jua nang bisi di rumah ya kalo. Kada mungkin pang kawan menolak. Seandainya kita kada bisi baras, kita kada bisi banyu, kita kada beisi duit, baelang wadah kawan. Jaka bahasanya tuh nah kada mungkin jua pang jaka kawan anu, ai anu aku kada ada jua baras jaka kawan, kada mungkin insyaallah. Jaka bahasa kadada nih. Tapi insyaallah ada aja kita alhamdulillah zaman kita ini nih. Kadada nang sakit banar alhamdulillah. Lih, pian. Itu pang. Mudahan kita bujur-bujur gasan akhirat hidup. Mudahan kita bujur-bujur gasan Nabi hidup ya Allah. Mudahan kita bujur-bujur gasan beriman lawan Allah Ta'ala hidup nih. Mun ajin nang di mana, ajin nang kebiasaan di khutbah Jumat apa jar? Ittaqullah. Nih, ittaqullah. Apa ya? Fa ya ayyuhal muslimun ittaqullah, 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 tiga kali tuh nang dipasani oleh tukang khutbah lih. Bertakwa bujur-bujur lawan Allah Ta'ala. Bertakwa bujur-bujur lawan Allah Ta'ala. Bertakwa jar bujur-bujur lawan Allah Ta'ala. Bujur-bujur bertakwa, kada main-main, jaka bahasa kitanya kada boleh main-main. Bertakwa kita kada boleh main-main. Nah itu. Nah, ada takwa di sini pengertiannya fal amsalul awamir wajtinabun nawahi. Nang di antaranya itu. Jadi nang yang pertama menggawi apa nang disuruh, meninggalkan apa nang dilarang. Nah itulah takwa nang bujur. Imannya jua sebelumnya sudah tunai, sudah pas jua imannya. Kalau pian kada boleh kada pas. Sampai-sampai Al-Imam As-Sayyuti ini, ini As-Sayyuti rasanya lah. Yalah, ya. Nah itu Jalaluddin As-Sayyuti mengatakan, ujar sidin, iman itu seperti pondasi rumah. Apabila pondasi rumah kuat, insya Allah bangunan pun kuat. Ujar sidin, amun bangunannya itu dicontohkan sidin seperti ilmu syariat, ilmu syariat. Amunnya syariatnya ganal, bangunannya ganal, tapi imannya tipis. Nah, pondasinya halus, otomatis roboh leh. Roboh ya kalo pian. Otomatis roboh. Nah, itu pian, otomatis roboh. Jadi harus sesuai aja jua kita. Ya, harus sesuai jua nang ngaran iman kita, mudah-mudahan kuat nang kaya urang lah. Mudahan kita pian. Biar aja kita seandai bangunannya halus, tapi imannya kokoh. Ya lah, imannya kokoh, ya iman tadi pondasi tadi ta. Nah, mudahan kokoh kita lah, mudah-mudahan. Amun kita bangunannya ganal, tapi pondasinya kayu, jabuk pulang maka. Nah, itu tuh ngeroboh tuh, ya sekali pasang langsung ngeroboh. Nah, itu kita jua sebenarnya. Sampai dicontohakan di sirah perjalanan Nabi kita. Nabi kita mendidik para sahabat yang ada di Mekah itu 13 tahun. Kada gampang-gampang, 13 tahun mendidik iman aja itu di Mekah. Nang sidin di Madinah berapa? 10 tahun ya kalo lah. 10 tahun. Jadi lawas Nabi itu mendidik para sahabat itu iman. Nah, walau seandai memang ada nang di Madinah itu, ya mungkin kada lawas jua dididik tentang iman, tetapinya nang di Madinah itu inya langsung jua, inya jua kada hakun ketinggalan, ya lalu inya belajar lawan sahabat-sahabat nang lain. Nah, itu pulang bagusnya. Itu sebagai contoh kita lah. Jadi wajar aja mun kita ilmu-ilmu iman ini kita ulangi, wajar aja, kada jadi masalah ya lah, sekadar mengkokohkan iman kita. Nang di Quran tu apa jar? Huwallazi anzalas sakinah fi qulubihim liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah Ta'ala turunkan as-sakinah, ketenangan. Jadi ketenangan ini ujar guru kada mungkin bisa ada mun iman itu awalnya kada kuat. Jadi hasilnya harus kuat jua iman itu. Kada boleh kada kuat. Harus kuat jua ya Allah. Nah, mudah-mudahan kita kuat leh. Mudah-mudahan kita kuat ya Allah dengan iman nang ada ini. Mudah-mudahan, insya Allah, mudah-mudahan. Mudah-mudahan bisa menghasilkan nang baik kita ya Allah lah. Yang nyata adalah kita syukuri dalam pian gawian nang ada ni, kita syukuri seberataan. Intinya nang baik-baik nang kita syukuri. Nah, adapun nang kada baik, kita wajib kita menyesal. Tuh, walau itu kada bermanfaat, kita menyesal. Kenapa aku menggawi nang kada bermanfaat ya Allah? Karena kita paham iman, iman, Islam, Islam itu paling besar anugerah nang diberi lawan Tuhan kita. Kita wajib menyesal, kita wajib introspeksi diri. Namun seandainya kita dahulunya menggawi nang kada bermanfaat, nang kada baik, kita menyesal. Jangan sampai tergawi lagi. Nah, itu. Jangan sampai tergawi. Sampai ujar guru bahari, ini ada tahi, ini ada emas. Bungul kita mun kita maambil tahi, jar sidin. Tahi itu ya dunia, ujar sidin. Amun emas tu ya bujur akhirat. Nah, cuman emasnya tu disimpankan. Disimpankan lawan Tuhan kita. Karena maksudnya kita mati merdeka kita, insya Allah. Insya Allah. Faman arada ta'zima maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakfihi hadzal qadaru. Maka barang siapa nang berkehendak untuk mentakzimkan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka niscaya Allah Ta'ala cukupkan atas inya untuk seakan kadarnya inya. Jadi kadada, jadi bahasa kitanya tuh, amun dalam hatinya tuh handak mentakzim, handak maadakan acara maulid, kada mungkin Tuhan kada menolong. Jadi mun seandainya ujar inya kadada duit guru ai gasan maadiri, gasan maadakan acara, itu dustainya aja. Dustainya, itu Tuhan bapander. Itu tuh lah, ya. Itu tuh Tuhan tolong. Tuhan tolong urang nang handak mengazimkan maulid. Tuhan tolong urang nang handak memeriahakan maulid. Tuhan tolong. Tuhan tolong, ya. Wa man lam yakun indahu ta'zimu maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa nang tidak ada padanya itu ta'zimu maulid, untuk mentakzimkan maulid, kadada beisi rasa handak mentakzimkan maulid atau handak merayakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lau mala'ta lahu dunya, jikalaupun memenuhi baginya itu dunia bi madhihi, pada memuji Nabi, hibak inya bisi pujian gasan Nabi seluruh dunia ini nah, ditulisnya kah atau dibacanya kah, hibak seluruh dunia saking banyaknya pujian lawan Nabi, tapi mentakzim kada, merayakan kada, senang kada lawan maulid, senang kada senang lawan hari kelahiran Nabi nih. Lam yuharrik qalbahu. Tidak akan, niscaya Allah Ta'ala tidak akan gerakkan hatinya itu fil muhabbah, pada cinta baginya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada Tuhan bari cinta inya, kada Tuhan bari rasa kasih sayang inya lawan Nabi, amun inya kada menta'zimkan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar siapa? Sultanul Arifin, Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Ja'alanallahu wa iyyakum mimman yu'azzimuh. Mudah-mudahan menjadikan ia Allah kepada kita berataan, wa iyyakum, dan menjauhkan kita seberataan daripada orang nang kada mahabbah, daripada orang nang kada menta'zimkan. Mudahan sidin jauhakan. Mimman yu'azzimu, dan mudah-mudahan sidin jadikan kita orang nang menta'zimkan, wa ya'rifu qadrah, dan kita mengenal dengan sekadarnya, wa min akhassi khassih, dan daripada khusus, khusus kekhususan, muhibbihi, dengan mencintainya Nabi, wa atba'ihi, dan dengan mengikut Nabi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, habis sampai situ ya kalau pian. Jadi nang dibaca kita tadi masalah fadilat tentang kelebihan orang mengadakan acara maulid. Dan mudah-mudahan kita seberataan nih, kita sudah mendengar, kita sudah belajar, kita sudah tahu ilmunya, jadi tinggal kita aja lagi ya. Kalau tapi insya Allah buhan ini mengamalkan leh, insya Allah mengamalkan. Seandai kita hadir di acara maulid, niat kita menta'zimkan jua sama. Artian menta'zimkan tu boleh jua kita bersyair, sesyair-syairnya tu, mau menyahut dengan sesahut-sahutnya tu, jangan berdiam. Pokoknya kita ramikan acara maulid itu dengan nang ajin biasa nang rami jua. Nang kaya apa? Contohnya nang kaya kita menyahut, nang kaya kita, nah, pokoknya intinya rami tuh. Intinya rami, intinya senang orang nang menghadiri acara maulid. Mun seandainya itu kita nang hadir ke situ, bukan kita nang mengadakan acara ya kalau. Nah, adapun kita nang mengadakan acara, tinggal kitanya aja lagi. Sekira orang senang datang ke kita, sekira orang nang hadir tu nyaman lawan kita. Nah, itu salah satunya, salah satu kita untuk menta'zimkan maulid Nabi ya kalau lah. Nah, kita yakin jua maulid Nabi, setiap maulid Nabi, Nabi itu hadir, hadir Nabi. Cuman kita nang kada melihat. Cuman kita nang kada melihat. Mudah-mudahan kita dilihatakan lah. Mudahan dengan kita yakin, mudahan kita dilihatakan. Insya Allah melihat kita. Asal yakin kita, asal kita bujur beriman lawan Nabi. Insya Allah, insya Allah dilihatakan lawan sidin ya Allah. Sayang Nabi lawan kita, insya Allah ya Allah ya. Nggih, nah, sampai sini aja gin lah pian, sedikit barang. Yang penting dapat keberkahannya, yang penting dapat maghfirah Tuhan ya Allah, yang penting dapat rahmat sidin mudah-mudahan. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan yang sedikit ini, mudahan kita diampuni segala dosa, dosa orang tua kita, berkah Nabi mudahan diampuni. Ya Allah, mudah-mudahan berkah-berkah Nabi ini, mudah-mudahan kita selamat akhirat dan dunianya. Dan ya Allah, berkah Nabi ini mudah-mudahan keluarga kami seberataan diselamatkan jua dunia wal akhirahnya. Dan mudah-mudahan berkah Nabi ini, mudah-mudahan apapun yang ada di alam dunia ini kita jalanakan, mudahan segalanya tu rasa mudah dan rasa nyaman dan kadada keluh kesahnya, dan mudah-mudahan selamat dunia akhirah berkah Nabi kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad.